Yong i, yow phi i mar ya dep i pass ka katu ka dak Pnar hapoh House. Mar itu hi, da leh iwa emkaam ba da thoh i da phi cha ka DCE department. Yow yoh i ya ka jingmynjur na u governor, yow man ka aiñ lane yow man ka bor. Bad ka jingkwah ka yong i tu manda yoh ya katæ, em i ka jingmut u introduce ki ha ki school. Hynrei kawa man hi katni, mut ya kitu ki alphabet, hat kawa man katni nga jooh kylli jooh lai follow up ka nau. Tæ chem ma mut dang sah kut ka hapoh ka Law Department. Ko mih kani tæ sa. Mih kani tæ yow lai biang ka cha DCE, ni DCE yow phah ki cha governor. Tæ man u ong iwa da biang lane ym pu biang ka na le mut hadooh kattæ dang study, dang pait hapoh ka Law Department. Tæ hadien mih kani tæ, tæ man ka Executive Committee yow leh kiwa emkaam, mut ka jingmut yong i tæ mut manda yoh i ya ka bor lane ka jingtipmit na governor tæ mut yow phah introduce ki ha waroh ki school sa, wat cha government la da pyntip i tæ wa em i ka jingkwah, ka jingkwah u em ka jingtipmit i ni ki dak, pynemkaam ki ha ki school. Yow yoh i ki kai ki khynnah sa.